Konbani atum, asapso itum ahem ta chuti mulu detlo, amat arni adung tame asapso chingtang det nangpi choi ke di. Lasi ahok lo muhet kai ilitum akorte ta pulo, hem kangsam pen nangbardet, nangli kesung keboi alam chethai thapo. Alam ke lapulo, Karbi atum alamthe ke jail aphan ke hem kangsam put sita hadak ingsamse. Thangokpik dak ta. Oh. Amen si hem kangsam cholo ingsamse dak ta. Lasi non atum, jasemet pini dak nangkachetongdun ilitum APHLC TVP amei along dunmai phu pen kachenglok, dunmai phu pen kachenglok, klembang phu klembang phi, lapen LAC a-committee along amei phu chunbang pen songjapo songjapi, lapen anparta le a-constituency tin 26 along amei phu chunbang pen kachenglok songjapo songjapi, lapen anparta le kaprek kaprek hamphang asong pen tame nangchetongdun do amei phu chunbang songjapo songjapi atum, lapen anparta le rat det neliphan nangkachinghon nangkachinsodun, amek ke ipum nangchepapudun. Kadokave do-an aphan aphrangsi nangtum aphan lamjai je aphrang neli ahin pen ma nangchipiji, kardom pajirlo, kardom. Lasi non arni atum neli lamjai je aphrang, pini athi ke lam iphan ke aphrang abangke, kechengsi abangke, ning aklong pen nangtum aphan, nangtum akengbi, neli nangtum aphan kachoro nangkachordomsi pajirtung. Athema hala neliphan nangkenep arni, neliphan nangkenep arni ke, neli ke asapso ta neli mek libube, neli pherere. Kachesong along ke lahai ke poponbompo, ingsu arhang ke dopo puke neli ke chini pamelo. Lasi neli pherere. Neli mekri kibu alam arjan a-video klanglo. Komatne matha tahai, lake kaphere polo matha tahai, sita kali don atum lake. Neli ha court along neliphan nangkondetlo, court along pen neli nangkepar ahut. Dak ajahak animarli atum, an kejor atum, lapen dak song along klem rapet atum, alanglitum nangchinghon nangchijinsodun pen hadak adim vangsi gari nangkekhangdun, neliphan nangchinghondun. A-Bolero ke padamrang, padamranglo police atum agari ke, sita hadak animarli atum apran aphan chimathathedetsi alanglitum hadak aphan arjapdun. Halaso nangchinghon apotsi neli mekri ke kibu. Kaphere apot kali neli. Neli hadak arlo kedo tik sitame laso alam neli rat aphan ko-an kachethan kangtung. Nanglitum nangkachinghon ajoinesi neli mekri kibu pu abangke chethan tupik. Pini nangtum aphan chethan longlo, neli ning ingsamjinlo neli. Lahelo, lapen non atum, neli pini dak thethom neli ningje tung. Thethom alam. Ethe abangke neli ning arongpik. Ethe lo lapen theni abangke neli ning ke-oi alam ta do. Neli ning ke-oi alam abang ta neli ning arlo chipi abang ber abang chokche, la abangke neli chethan det si me. Theni lo lapen thethom abangke non ephrang kopisi keklemji ma. Amuhet ta neli pherangke atum aphan ta jailo tema. Sitame non rat pen kachingki angdeng along neli ha phatek arlo pen dak nangpardet pen neli kopisi kamatha ma, kopisi keklem kangtung ma pu abangke nanglitum pen neli chethan chimundun. Lasi kechengsi ining karong alam abang lahelo. Bang kipupu. Oh. Oh, asal tu pun satu satu na, oh, ante, oh. Oh, chingki jojo na, chingcheng na, chingki jojo na, oh. Hang ma thanang ne, oh. Lasi, oh, kechengsi alam abangke neli ning karong alam. Bang sarpo alamthe do. Keklem kedam chepaduk phru lote mo ake kecho ta ning arong hedi. Ake joi longlo ahormu kecho ke di, ake joi pen kelong tangka ke ki-ik ta angden chethek-un-e kali ma kalang. Si, lasi neli ke non kachesong along ta jail kejang along ke neli kopai lo pusi neli ke chematha lo. Rat ajoine keklem kedam kachepaduk long. Halaso ajoine pen nanglitum along pen tame man pen kelong ke lake neli kopai lo. Neli nang mati khan tung. Pirthe along ke neli hem neli rit rak rai pu neli ning oi-e. Neli hem gari motor rai pu neli asap neli ning oi-e neke. Pi apotlo ning oi-e ke athema neli akemang si kali lake. Neli akemang ke lahelo don atum. Neli akemang ke lahelo mo arnisi. Lapen non neli rengtik sitame neli Karbi Anglong atok anu konat ma kedam neli. Teron hem damnon, Tokbi hem damnon, mane Sangma hem damnon, konat ma neli kedam adim ke neliphan halaso ahem along asulu, asulu, akorte lo pu neliphan achethang pen, aning samjin pen lang enjoy lapen kena bangchok. Neliphan kenangji ke neli ke, rat atum, neliphan akachinghon aman helo neli kenangji ke. Neliphan thang nangnelo. Neliphan lahai pirthe aman helo. Lahai gari motor hem hem chabe lahai bang neli asap ta neli ke neli ning poi-un-e. Lasi kachesong along ke neli konat ne cheterek phinna, tovar edeng sui phinna puke nanglitum aning arlo asap so tame laso bang ke ning kipi ke labang ke asap ta chibirilo neli atum aphan chuningrilo. Lahelo. Lasi hatek kejang along lake neli rat der apharman lo. Havar hapar apharman, longri longpat apharman, lapen anpar sitame, mo arnisi ke neli ta hem chubuchi, nepiso neso apharman, nekorte muti apharman, nedon nerap apharman, jirpo jirpi apharman, lo kacharli abangphu bangphi atum apharman, ha business achupen atum abangphu bangphi apharman, labangso kachesong along bang ke neli kopailo, lahelo ethe alam ke neli ning karong alam ke lahelo don bang ke atum. Lapen isi neli ning ke-oi alam bang chethan ingtung. Pirthe along ke bang hako ahut ta isi alam kachethan do. Ron kachedan pusitame amek kejang aphi chedan amri ta. Ron chedan pute anung pen chedan ri. Chepatheng si chedan ri. Anung pen ron kachedan dam atum, amek kejang ahut ron kachedan dam atum ke lake kaphere atum. Kaphere atum ajakong kave atum. Laso alam bang ke, nangtum ning chini si keme. Lasi, neli phatek kedo esek sitame neliphan. Phatek kedo esek, jail kedo esek sitame neliphan, neli nong nangkejo atum dopik. Neli nong nangkejo bang kopilo. Neliphan ke kacheplang thap. Alang methang aning kehang si kachepajang thap. Ulai hui neliphan nong kejo atum ta dolo. Lapen anpar sitame BJP atum jui puta kapachethang atum dolo. Komat mana amonit lone. Lahai ke tomon along alam lo. Sitame neli puji pu bang ke jail kedo esek ke, jail kedo amonit ke, amek kachecharche ano kangthok lapen karjulongle amonit. Athema haladak ke ano si dokoklo, thangta chethang ke thilo ke di. Ano dokok bang ke. Lasi ron chedan-i pu tangte non nidar atum ke. Komat ne neli nong dui pen non doloi. Komat ne pachethang thari pute pachethang oi. Oh, non ke mo athema nidar atum ke. Neli bang ri klem ri. Non nidar atum non neli chethang dunpo. Alanglitum kapachethang ta alam si ahok ma, neli kachethang alam si ahok ma. Ta neli nung pen neli phanang thengpi. Neli thengno bang neli puji bang ke. Lahelo, laso ning ke-oi bang neli dochet. Neli hadak alo kedo esek bang lason ke jok kaklem nangne. Komat ne sungder ahut laphan rat atum thekthe pulotangte pasung ta pasung ri kali ma kana. Oh. Komat ne akeng kekok jok pulotangte nangli ardak atum thekthe pulote tu ta tu ri noi. Langding ta dam ri noi. Di lahelo, lasi haladak neli kedo esek lapuson neliphan neli nong nangkejo dai. Komat ne tomon along pajat halaso bang ke neli ning dukpik hangjang neli. Lason neli mang heman neli lason mang ji pu bang ke. To labang ke sitame Mahatma Gandhi ta isi kaningje alam do. Nangli hotur abang, ar-e kecheng batai si nang-ardet pha lote, arbi ta si pidun jutha pu si. Ar-e nang-ardet pha lote, arbi ta si pidun noi pu si. Lasi hala neli bang ave pi neliphan, neli kecheng nang-ardet atum aphan, neli kecheng ar-e si nang-ardet lo pidi, pini ke neli kecheng arbi si pidun thuno. Nang-ardet noi, neli nong jot thunoi. Sitame mo arnisi aning che-oi latum. Mo arnisi aning che-oi. Mo kemang kechun angdeng lelo ta aning che-oi lahai atum. Ningkan throk throksi kachesong. Bang jok along ta chejordunde pi pen arjap thip anta neliphan ning thedorde lang ma? Kopilo neli aning kethi abang, kopilo neli klem nanglang ke? Kopilo neli keklem nanglang ke? Neliphan si pither anta neliphan ning nangthe lang ma? Neli kachinong tung alam abang ke. Lasi hala alanglitum aphan tame neli pulo, neli kecheng arni ta nang-arden noi. Tame mo arnisi alanglitum aning chi-oi, neli labang ke neli daksi, neli neli tekang lo. Lalo, lapen non kethom alam abang ke lake pedam nang, alanglitum aphan ke neli diya detlo. Neliphan nang-arden pen tame neli diya detlo, thang non neli dini puplo. Lasi non kethom alam abang ke non ephrang kopilo klempo ke. Don atum, rap atum, mo heta neli pherangke pen kachingki ahut ta neli ethe ningjelo. Neli hem ke kedam nangji atovar ke lapulo, iphan lam, neli hem atovar ke lapusi dam nangji pulo. Amat neli pu dambom dambomlo, amat halapu pen tomon nangkeput abang ahiring tang amat neli chiru jui te hem lelelo ke di. Lelelo ke di. Ma lelang ma pu chiru jui te ho. Lelelo. Lasi ehem kedam atovar, itum kemang atovar along ke jong het tomon nangput thomkep, ichu ne doipla doipla sita dambom nangpo itum ke. Kali ma kali di? Oh. Esoi isi isi put tin tin sita dambom nangpo. Athe kemang kemang athe ke lele ne. Itum pusui ni pusui ni lote kemang ke punche lo don atum lake. Neli Karbi Anglong aphutkimo ta puringtung. Karbi Anglong arat atum akesung biposi jokje detlo. Kejokje athe ke don mali atum mo hem neli kethan alam kedo. Kemangji ke Hemprek, a Hemprek kedo ke lapu. Dambom, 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 Hemprek, Hemprek ko tovar epeng an abang ke, o un-elo kopo itum, sorkar pen lamton chetongpo itum tontong titi. Komat nephan kasorsa pu alam kalilo, ahok alam ke vote dak. Ahok alam ke vote dak sita, koi nangkok pu lake. Ahok alam pi nangkok ke. Lasi, non jongsi itum khei isung pen chepajokji pulo tangte, tovar epeng sangkok, tovar epeng pen nani sui chok abang ke lake cheplak pelo. Itum ke kedam ke kedam. Lahelo itum ke keklem nangji abang ke. Lasi, hala neli jen kedo efek ta komat nangthan tekang neliphan. Hala nangthan abang pilo, bike kachethan abang sinai kapangpar dam. Bike kachethan along ke, kevek abang ta mesen nangji, kachethan abang ta mesen nangji pu neli, itum aja than nang. Kevek abang le, chok pachok pen hak te nani sui chokpo, accident detji. Lapen kachethandun abang ta kevek mesen sita, kachethandun abang ta kekek kangkang te kevek abang ta kekek lo lake sui chokpo. Lasi alam kaparo dam abang ke, kejapon atum ta mesen nangji, lapen kachetudun atum ta mesen nangji. Lapen non, ako neli isi atomo nang teman thai atum, tomo, asap nang atum alam nang neli, neli tomo si thanpo. Inut ariso, inut ariso lang, alangli thekser abang pu arjulo. Pirthe along kemang ason kapachunji pu atovar ekdom nangthan. Atovar koson nangthan ke. Koson kasi kemang ason nangthan. Amat hala thekser abang ke thangta pudunde, nangli penap lang-oi akung nangchetong tha pon lagi. Penap chetong nangpo. Amatsi kaprek ani abang ke lang-oi akung chetonglo. Chetonglo amatsi tongte lang-oi hat nangpulo. Hala ariso aphan abang ke athak si padambomlo. Pu hat bom dambom, hat bom dambom ma, achethok ante nang kerok. Kosonlo dambom nanglang ma ho pulo. Amatsi dam nanglang pulo. Amat pu dam chelo dam leroklo. Amat ingdoi cho amat dam kemong kraklo. Amat berhetlo. Penang apor berhetlo, anke hala si pudok donglo mati diho, amat santu joklo, amat anke punang chom porlo, aji tipi bang. Amatsi ha pura pon detlo. Pura pon detlo amatsi arjulo. Amo nangli nang jang chok ahut, kopilo nangli kan-i nai ke. Tomon. Tomon ke ha sopor ke neli ke nang pekti. La apet ke un-elo chokchelo pu amatsi kemang lagi di. Lahelo tovarlo. Itum ta Hemprek ke nang pekti pu labang ke. Oh. Kali ke asa chelak name lang lo pu dove rai di la tomon kari he. Oh, tomon ko-an si kari ma halaso ateng itum la-an asi arki nangpo Hemprek papen Sixth Schedule kemang ta. La-an jongsi arki lo pulo tangte itum ke cheterek lo. Seta ning hangkrang pulo tangte labang ke cheplang ple. Ning hangkrang lote lake kithir then joklo, putak krepo, putak krepo. Lasi kemang abang ke itang ple ni kolam. Lapen kachesong ta langli. Kachesong ta langle, neli ilitum ipi epo aphan si neli pangbar dampo. Ilitum ehem, epei atum sitame, aningkan, ningkan, ningkan ke pe damji, ningkan ingkoi damji ta kaike ta han, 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 atum pi jadi. Tun ma tunte. Oh, kaiketa haran ketun lo. Setame latum abatai kita mathai. Pini ke ne hem haran ketun si ni ho. Ta kaiketa matha. Ante latum arnivang ta han ketun lo, tere lo umat tum delo pini ke pu ningje ma ningje pu. Ningjeje. Lasi kaiketa kachesong, kaiketa kachesong pini bol bol ta chokchelo. Hala itum epai along si charli nangkok labang ke itum ta kachesong ta jong hele chesong kuat pista itum ta ke ingtong lo lem selem ani itum ke. Neli lahelo itum atum abang ke. Lapen keklem kedam abang ke ining achitin pen kali. Hem pen kedam ta unji ma unji ma laho abang kali dei. Kachesong ke unji ma unji ma laho kedam ke bang kali. Unvekji pu pensi bang ni. Lasi bang sar atum, sar atum, hekser atum pangbarlo, ining achitin pen, kaphere pen, unji ma unji ma pu kamatha pen kachesong kebar ke lake, hala cycle a-brake tumhet pen pu kaso kebe kateng betul. Chakchilo ke lake? Oh, cycle a-brake tumhet pen jong hele dong ta tamu nilo lake. Lake ining arlo kachekhang kebok lake. Lasi ining arlo ke unji ma unji ma pu laso kachekhang rem abang ke itum abang ke labang ke chipi nanglo. Lahelo neli kadokave rat aphan kachingri kangtung abang ke. Lapen nangtum aphan, don atum, rat atum, hadak neli pateng along kedo isi sitame nangtum ha angtan angtan konane henobing henobing pen nangtum methang methang athi ada chipai gari motor reserve tidak neliphan nangkelang aphan nangtum aso aso lo ko den kil nangkematha pen nangkelang apot nangtum hadak suri suri kachoro kado kachir. Lapen ongdung atum ke hem sai kachingkhan lo, sok along ke polo kachingkhan lo, hidi kachingkhan lo, laso ajoine pen kedang atum aphan ning oi asap ta oi. Alanglitum aning arlo pen neliphan arnam arni along nelitum aphan hirjume nangkehang pilun, nangmathadun. Birta nang-enlo, ajak nangthalo, phone nangdeng oilo ho. Jok lang, jok ma jokje lang ma pu nangkarju atum ke ong ong phone nangdeng oilo pu ta nangthan tangdolo. Ha ajak pen sitame alanglitum kedo thekthe ko-an me neliphan nangchingtung nangchari. Laso apot sitame nangtum aphan neli ahin pen tame suri suri kachoro kardom abang ke pajirlo. Lapen laso a-case kachethan along nangtum akhei adat nangchirungdun, komatne ke internet pen nangkethapdun, komatne ke arideng pen nangpajirdun. Laso akhei pensi dak nelitum song along asong japo atum chepaduksi ha Guwahati High Court along sitame, dak Lower Court along sitame alangtum case chedanlo. La case kachethan along kacherap abangphu akhei adat nangchepa-ikdun atum, nangchepadukdun atum, lapen hala advocate abangphu abangphi atum an aphan sitame neli ahin pen amut pisi nangtum akeng neli ahin pen choro pajirlo, kardom. Nangtum kosonlo, chechaklo ye lang bodi. Nang kosonlo? Hang thelang, hang thelang. Lasi, ante don mani atum, non itum, neli ha hante kedo isi sitame, OBC keklemji ma pu alam, halaso alam ta neli munthilo. Lapen nangtum aphan neli isi birta nangphan itum. Hadak Phateng arlo jangchoklo, puwat sitame Phateng arlo ta monit keme do. Monit keme do, atum. Neliphan nangthan the hadak. Nangli ke jone thangbak le jang jang tam lo nangli. Ha tangka chileng jana ha nangli si chok pu neliphan nangthan tangli. Nangli arjap si phu pu neliphan nangthan. Phateng arlo. Tangka kejang jang tu ta. Oh, nangli arjap si phu, nangliphan rat atum ning nangchethe dopiklo, laso ning nangchethe abang ke pabok ni noi. Non bokdet ke ilitum dak Karbi Anglong arat ke anpar ke chok aphan ning chethe telo ilitum ke pungdim pungjan pong aphan ke Sar Therokpi an nama telok aphan amlong telok keve ephan cherai re. Ote. Lasi, hala dak sitame, bidi sore kimesi nangpidun hala dak sitame. Lapen hala dak, neli kedo isi sitame ajahak atum, neliphan lo kitap ta nangpon. Ansote nangli bidi sore chepangthu thunon neliphan kitap ta nangpon neliphan nangpalanglo. Lasi, Hurkimo along ke langdam thailo, moheta neli pulo ajat ahormu ta ake joy ke chat ta longle. Chainong isi ta kilo longle ke di. Oh, non along ke nangli hala nangli thang kati ke di no chainong isi chori ta me nangli namam ni. Ante hemprek ni puta kilo longpo. Hemprek lake itum kemang kepachunji aphan ke lake anam kivek nangpo lake. Tangka kali. Kachesok. Telangana. Telangana hemprek kelong asonlo. Telangana hemprek kelong ta penang atum apran dam nanglo. Lapen hala election pen kehai det atum, elected atum ta arpu pen chethan pet, chethan petlo. Non ilitum along abangke election pen kehai atum abangke pilo. Ha bang dharna kedun along si dundun pui. MP Horen Sing Bey kehai atum. Kalang, kalang. Nangli ke MP lo ma? Ruling party along MP lo ma, ma opposition lo nang ke? Hemprek kepiji abang ma, mate hemprek kehang abang ma nangli ke? Ruling along si dolo kente. Nanglitum ke hemprek kepiji atum lo kente. Hala amethang amonit atum aphan kachesong thui mate ako thana dotu. Alangli ke ha parliament arlo si chingku charbusi kaningje dun nangpo abang lo kente. Lapen nanglitum kipu, nanglitum aseme dolang. Small state agenda pu. Mane jer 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 a state ahemprek kepiji aphan ke BJP atum along ke kachesik tang dolo pusi pu kente. Chonghoi si non an ta pipe renglo puke alangli aning chepathisi BJP pen chethan pen nangpo kente. MP pen chethan pen nangpo kente. Le bhai. Non abangke bang sasar atum kipu pu tovar kachepan po kente. Rat atum nangton dena. Rat atum nangpudet na pusi ha dharna alongsi arjap dun. Dharna kedo ke lake ilitum rat det dobompo. Alangli amethang arpu chiklem noi. Ha opposition atum alongsi hala nangsi dharna do. Kopi an pilo lake. Lahelo bai tum si the. Lahelo. Lapen inut MP, MP arideng pen memorandum piset si konane ha police arideng pilok. Constable arideng, constable arideng, areng kangdai aphansi memorandum pipura lo pajirlo. Nangli MP kente. Ha angdeng konatsi memorandum pining ma angdeng si kono nangli. Hekhe ma de nangli kente. Itum MP ke lahelo. Lasi, goro atum, mo pen alam abangke neli, kiri phola manglelo. Neli lam arjan pen neli isi lam aphan neli tang do. Repik latum he, repik. Kaheno ta kiri. Kiri pen si kaheno lapu-an. Resak jak ulangi. Kopilo keklem ke, neli nangthanpo. Election tepok hetlo pulotangte, hala rat avote nang keding. Election tepok hetlo pulotangte, katharli dam. Election keklem konatlo. Khan Bosti, Dudu Colony. Ha bang adim si election klem dampo, anke rat atheng kachepaklang aphan jo, itum ke jo khai apharman. Bang aphan tharli jok jo. Di election pen tepok het. Anke election jutdetlo. Lapen kevangji election ta helo dinglang pulotangte anparke Rongpangthir, Rongjangphong, Rongtharve pulo pare election klempo. Athema election helo dinglang ke. Lahelo. Aphi kiri sak ja latum ke. Rat aphan lapuson si amek pilu longlo. Non ta itum methang methang dak hai di pu select pen kedo, methang akhei aphan si dak pen tharli jok. Tame mo election tebok thu hetlo pulotangte itum amek nangpiluji aphan. Emek nangpiluji aphan ke kopine memuchot akam nangklemli pon aphan ke. Lake don atum thangta kaningje lake. Hala bang isi atomo do. Bap akekheng ajo chainong ejon kok donglo. Amat abap chochedetlo. Amat chosma kiri thon cho abap choyet puson. Abap akekheng choyet pu. Lason monit aphan amek kepilu abangke la abangke cheplang pilo. Itum abangke lake lason ke kroidunver nanglo itum. Sima thapme nangpo. Lapen Rongpangthir asor aphan jongsi non council kachari atum ahok ahak kajinso do pulotangte ahem tharlili aphrang ahem kimpi te ke hero dani mana. Mathai tha long sama tha. Ahem kimpi aphrang kasu hanglung rik hokcho lahai klemkle aphrang haladak konane long bak kimpi dam ke kimpi damji adim long ahem arit kimpi eh asok asang pachurai pa pidam bera ki son klem dani ma. Klem ni kini. Non abangke reng-an an. Osomar atum lo charli bomlang. Hem rit dak ithir ko. Kove jangphong pathelo. Bikron ta chuvai bomlo. Biri bithung ingchok lo. Laso aphi si osomar atum ta dak lo chai sai selo. Laso aphi si eviction keklem. Kachenek kali ma kalang ante lake. Anparke hala inut alanglitum along dak along inut agent lo koklo. Kasorsa thu abangke APHLC aphan. Neli de, Rongpangthir asor aphan neli kekoi kali de. Laso alam abangke Rongpangthir asor aphan si neli klardak pensi neli ahin pen choningrilo. Hala dak arat aphan neli chinghon duk lapen hadak arat aphan neli kipu kali. Ta komane agent do dak. Inut banghini agent do. APHLC atum abangke pudun abangke tharle ri, emethang arat aphan ke pusi pu. Anke tharle jok aphi abangke tharle ri pu atum aphansi ako akoi. Kopulo de lake. Pasung ri pu atum aphansi koi thulo ke kopulo lake. Manghu tume melo la abangke. Lasi katharle ta bang, kachenek ta bang, akoi kelongdun abangke ahok aphan. Ahok abang. Lake kosonlo, komat ne aphan bang thengtekang rutulo kapjuilo, amat nangli bang kanghon kajinso, komat pu arda kochek ma hospital pon komat nangli aphan koilo. Nangli kethek lo ko. Yo, laso bisar lo. Isi aphan klem abangke. Lasi pini abangke itum council aphan karju nangji dolang. Neli nangphan-iklang, dak Kopili homosti, neli ke neli methang neli rong lo. Bang Kheroni pusi irkong ta lake, pini pen ara bang Karbi Anglong arat ke Kheroni puke puker tanglo, langpi lake. Bang ajoine, bang arat ajoine si dak ke itum Kheroni pu nangkok lo. Bokajan, Silonijan, pini ajan dak itum dolo. Lahei dak keklem nang dolang, mo chethan ponpon nang. Sitame ladak Phelangpi along PGR, VGR pu along le do, neli ningje ta ningje piklo, di, pachini ta pachini piklo. PGR, VGR pu along le ke la Kopili alangroi. Lapu pen ke damlote Kopili alangroi kap ke aphrang. Halapu pen vanglo pulotangte Kopili alangroi kap tet pen abangke PGR, VGR pu along le do. PGR, VGR pu along le ke lake monit monor atum hem rit kachokim adim kali. Monit monor atum sai kachotiki adim kali. PGR, VGR pu abangke ilitum rat der atum kachopangreng, chelong chainong kachopangreng, jon pharo punon, jon suri punon, halabangso chelong chainong kachopan adim. Jon pharo jon suri putangte kachopan adim nangji di, okhai ale. Anke jon pharo jon suri pute mathatha. Ejon achainong jongsi suri ingkoi thomkep putangte jon suri pute ko-an ko. Lahai hui kereng avarsai kipiji aphansi PGR, VGR along le kipilo. Lahai hui pachopan nang sida katin kipilo. Non abangke maran mareng api kali si ha Bihar pen bang si dak abangke pilut bak longke. Dak si non abangke ha atum aphansi sai kapachiki, hem rit kachani chani kapachikim. Ha dak abangke eviction klemkle. Anta aron ateng ke eviction ke keklem nangji ke mantu ne pensi keklem nangpo. Alut the ke men-onglo, kethutu mo parke. Ta chochela. Eviction ke keklem me-onglo. Non ke kethutu mo pare. Seta pini arni anta eviction klem kelang. Lasi neli pulo ke. Council asor ke, Tuliram Ronghang kachari asorkar ke kachechari kopilo. Monit aphan chenek nangji pulotangte, kechengsi kachechari ke Karbi lapen tribal atum aphan chenek nangji pulotangte. Lapen avarsai pi nangji, latum aphan inghon nangji pulotangte, Mukut Mahanta, Dhekial Phukan, Pawan Kumar Rai, neli pulo ke. Lahelo, lapen rat der atum non Tuliram Ronghang aphan doctor, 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 doctor pu ningje kong. Kopi a-doctor lake? Doctor, Karbi Anglong arlo se kelang doctor atum aphan aman si pino ilitum. Athema alanglitum ajoine si itum ke pini arni ta itum se chelang longbomlo kedi. La isi lo. Lapen hini abangke itum along dak research keklem pu atum do, kiri katar ni atum, research keklem atum, PhD scholar atum aphan, alanglitum aphan aman pinoi. Doctor Tuliram Ronghang pu kehang kong ke nahok ta lelelo ke, athema pi apotlo, alangliphan laso doctorate pu degree karva ke pi apotlo. Karbi Anglong arlo ke monsam dolo pu amen pen. Karbi Anglong arlo ke lo kacharli avarsai me-olo pu amen pen. Methang methang arong chelang tha, lo kacharli ahem rak rai kalima. Di, chetheklong damlo ke di, lapen tuning, dak jole hon aso hardware akulap. Harver kulan along kedo Komol Jain, non alam pacharji nang. Komol Jain aphan 4 crore, 4 crore kuti phli atangka kipi. Kopilo pi ke supply, kopilo pa-supply toi ke, school ahum tin along, lo kacharli asomar atum aphan, desk, bench, kangni aphan he. Lapen, osomar kapathu aphan kopine football, kopine la chon je, kopine skipping rope, lahai hui kapa-supply aphansi atangka kipi. Nelitum pu arju jai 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 lo, ahem damphlut lo, Komol Jain ahem damphlut lo. Nangli chonghoi lo tangka chodet ke, chonghoi lo supply klemdet ke, nelitum klemlo. Klemlo hadak SMC pu do ke di, managing committee atum aphansi pilo seta latumsi, non ta paklang kerek pusi pu. Tame neli dak songjapo klemrap pen atum jirpo jirpi atum pen humri damsi haladak Hamren homosti arlo. Hala kopi PS no te hadak. Asong ni hala school chu paklang. Nokterang. Nokterang a-school along damlo. Haladak ke osomar atum ke non ta tarpaulin si chilim nang. 4 crore ta tarpaulin nama lake. 4 crore ta tarpaulin nama lake. Anke lason school along lason kacheman atum aphansi doctorate degree pu pulote lake. Karbi Anglong along monsam dolo. Chechok chetheng avelo, monit atum ke rengdok rengni si dolo. Atumi tumi dikha lang boni, kula pu neli ke ora song he. Inut thang akeng abdut, hadak, phateng alo jela lo ke neli dung si kilo. Hala ke, Karbi ari somar kalima, Karbi amonit kalima. People hele onang kok ke. Kereng avasa avedetlo dak. Karbi Anglong arlo. Non ahokpet alam abangke Karbi Anglong arlo ke monit monor atum ahokpet tame klem thekthedetlo. Pini klemji pupo, akesung dukrum pon ane suiphit. Lasi sangti arlong koila kanghupo pu. Inghubompo lake. Kereng avasai jongsi ti thekthe pulotangte mo arnisi nanglitum munthi tha. Karbi Anglong arlo ke di chedong charkan, chedong chislip lapu-anji. Ehem pen ta dakai duchok pu ta nangklangpo. People lo athema chu muve jun muve lote monit atum ke jat aklem hai. Nangliphan nangpithi lok seta nangli hem pen jat aklem pon haipo lake. Athema hala apiso soreng ke. Lason mande. Lasi lason arni nangkapalilidetji aphan abangke Karbi Anglong kachari abangke hala angtan pen kevan atum aphansi kuti phli crore phli a-contract pi ingtonnoi. Methang arat aphansi pinoi. Kuti phli kalilo lakh isi lakh hini a-contract anta emethang arat aphansi pinoi. Voreng avarsai ta emethang arat aphansi pinoi. Longle phelang ta emethang arat aphan pinoi. Kopi aphan lo bang aphan itum dak itum avarsai pinangpo ke emethang arat neke dak itum kevirji dokdok ke. Ha si hala inut thekser abang pulo. Lapu ke neli abangke, neli rikong abangke kedakpo, keduk ong. Neli rikong kedakpo, anke neli kajinso dun abangke hala elupen kepangjar aphan. Hala si neliphan nangjinso nangji ma, neli si jinso nangpo. Bang ke amethang adet thirklong thirklong dolo. Ilitum kajinso nangji kalilo. Bang athirklong lo. Ahem kangtui sining lekai lekai bang dolo. Ilitum aphansi bang si nangkajinso dunsi, ilitum aphan nangkarchak dun nangpo. Ilitum lake chipi dun nangnelo lake. Lasi don atum rap atum, non ephrang, non keklem pon nangji, labangke nanglitum aphan neli choningri abang lahelo. Nanglitum aning arlo ame kekar abang di, akar thin tangji, neli non kapejutpo. Akar thin tangji. Amo hadak pen neli ningjelo. Isi alam pen neli pangbarsi, neli lamthe tame neli pejutpo. Rat aphansi itum non keklempi, Karbi Anglong arat aphansi keklempi. Pulotangte, Karbi Anglong arat det aphansi keklempi pulotangte, an apule thetanji don atum. Thekvera an apule kechedordelo kedi, an apule thetanji. Lasi an apule aber milur patom hok ke laso an aphu men melo di. Melo. Lasi itum aning arlo amei akar phetang nangji. Phetang nangji, lapen thengni theng nangji. Ajo le thor sitame, ha adap an tame, amei akar meme lang kali, meme kali, thengni theng pu, meme le nangji. Amei akar phetang nangji, lapen meme le nangji. La-an jongsi itum aning arlo amei pakar lo putangte, kachesong abang ke lake chunvek pu lake. Lahelo. Lasi rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Hemprek long live tik. Hemprek long live tik. Hemprek long live tik. KCMN Mutali pen ingthan noi. KCMN Mutali pen ingthan noi. Parok amen Mutali pen ingthan noi. Parok aphan contract kipi ton noi. Parok aphan contract kipi ton noi. Parok aphan longle patta kipi ton noi. Parok aphan longle patta ingthan noi. Parok aphan longle patta ingthan noi. Hemprek long live tik. Hemprek long live tik. No Autonomous State. No Autonomous State. Kardom. Kardom.